Hong cici pah dih ci maw. Ei pawl pen kici hat pawl hi cianga kidawp mahmah kul zel ei. Khai le guai, nunga i hihsa teng pen bang teng ahi? Sakol. Sakol pen bang teng manta? A kang maw? A san. A vom maw? Vom tua teng manta hia leh. Sakol kang pen bang ahi? Covid maw taw. Tuate sakol san pen galpi maw taw. Gal kidona maw? Galdona. A vom pen van mantam, hamsa kialpi maw taw. Zolai nong khial pahpah ngei. Ok. Pawlpi mite hehpihna tawh limtakna ngaihsak un. Bang hang hiam cih leh nidangin kei zong hih thuhunkhenna ahi zong maw taw, Lai Siangtho pen mun tampi tak zong na kah ngei ing maw. Tentan na pai ngei. Tua kong gente peuhmah nidanga kigen ngei lo. Tuma kum 200 lai-a a kigen, a masa pen i gen dana i vekpi-a leitung bup-a kigen hi. Ahi hang tua lai-a amau tu laitaka hong tun dana tung ngei lo e. A haksan mahmah 1830 khit, 80, 1880 kim khawng takteh amau zong Jesu hong pai dia na um maw maw. Ahi hang na pai lo, bang hang hiam cih leh tawmcik khat a kibang khat na om e. Gal kidona maw. Hi na, ahi hang tua taktak pen ei kiang hong tung taktak ahih ciang limtakna en leu cin, pawlkhat ten message khawng khak in a paikhial taktak ta ci, thawng kim hong ci zaw maw siate. Phamawh lo. Ken mi a en lo a, nakpi tak sim, ci tak sim, sim phapha, sim phapha de ciang hong simsim, hong simsim leng pauh lian ding nai ve ua. Amen. Kiphatsak nai lo. Lai Siangtho pen simsim leng kithei pan ahi ve. Kong gen mah bangin Lai Siangtho pen master om lo leitungah. PhD om lo. I master pen Kha Siangtho ahi ve. Sim, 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 ni lunggulh takin na sim leh Kha Siangtho in pheksa na mit hong honsak ding ve, na kha mit. Tua ciang mu lian ding. Tua pen nang a dia hoih pen ahi ve. Amen. Amen. Khai le tun koi teng tung i hia le? Mangmuhna a lian 6. A lina i ven maw? Tua i gen ding. A thumna man khin maw taw. Ciaptehna lina. Mangmuhna a lian 6 a neu 7 pan a neu 8 maw? Manglai tawh ngat mai ning ei. A lian 6 a neu 7 pan 8 maw? Hih pen i vekpi in a simkhawm phot ni maw? Neu 7, neu 8. Khai le simkhawm dih ni leh. Ciaptehna a lina a hon ciangin, ganhing a lina in, "Hong pai in," a cihna ka za hi. Ka khuadak le sakol puang khat ka mu a, a tungah tuangpa min pen Sihna hi a, a nungah hell in a zui hi. Amaute in namsau, kialpi, pulnatna le gamsate tawh leitung mi seh li suah seh khat a thah theih nadingun thu a kipia hi. Ok, hih tengah sakol mah hi ven maw? Sakol. Sakol puang cinah hih kikumpak dih ni. Hih a tei lai unah Lai Siangtho pen ka upmawh hih pen King James, King James te a zong en leng, pearl cin maw taw, sakol puang mah cinah. Ahi hang tun Lai Siangtho a tei thakte a et kik uh takteh, amah Greek pana a lak uh ahih cianga, Greek i siam lo hang en zong kan hi ciam maw? Pawlkhatte Lai Siangtho sang kah lo tatan Greek khawng Hebrew khawng gengen ci. Gen mah lo ding maw, laibu om hi ven maw taw. Sang bek a om sa maw, koi hiam lawmten. Laibu om hi ciam maw? Ok? Amau pen tun sakol puang i cih takteh, ei a dingin a puang i cih pen thei a, a kang tamzaw maw taw, puang i cih ciang a kang tamzaw. En leute hih lama brown pian tua a huah laizanga a tang pian e. Tua pen a puang ahi ve, laizanga tangte maw? Tuate a puang kicin maw? Greek ten bang ci hiam cih lecin a kan kik uh takteh hih pen Chloros ci. Chloros ci inah. Hih chloros pen tu mahmah inah Google ah search leuteh bang kici hiam cih leh pearl green kici ve. A taktakin a tawpna na leuteh Google ah green ci ziau maw. Green i cih pen i a ding bang ahi? A sei, a eng maw. Ahi a leh sakol eng, a eng ci ni ei. Tua kong gen lian pen Tabaw pau hang maw taw, thei hang maw taw. Sakol puang i cih pen a Kawl lai in zong om ei. Kawl lai zong ka zonzon leh i Kawl lai version te pen tampi tak na om, a thak maw. No nen ngeu hiam thei lo. Ken Sia Judah tana bek a omsa na hi lo. Tampi tak na om. Kawl lai hih MSBU a cih pen maw. Long form bel bang hiam thei khang inah MSBU a cih pen ah nen leu cin Kawl lai ah bangci kiat hiam cih leh, ထိုအခါ ငါကြည့်လိုက်ရာ စိမ်းဖန်ဖန် မြင်းတစ်ကောင် ရှိ၏ ci mawk ahi ve. စိမ်းဖန်ဖန် a eng philhphelh sakol ka mu ci mawk ahi ve. A Kawl lai ah maw, a eng philhphelh, green maw, a sei, a eng philhphelh sakol ka mu ci. Hih Manglaite ah zong, New Living Translation ah zong maw, pearl green ci ngiat maw. Nen leu cin. Tua hi ciah khangnote bang New Living Translation zang leh ka ut mahmah tua hang ahi ve. Bang hang hiam cih leh amau King James pen tua khangthakte theih dinga Manglai ah at uh e. A hiang tawm khat a kibang lo pian pawlkhatte pen a puah kik uh maw. Kibang lo ka cih takteh nidanga a zon uh laimalte tua a let kik uh takteh a man zaw a a let uh maw. Tua hi cianga New Living Translation pen khangnote in zang leh ci a ut mahmah kai ve maw. Tua pen kitel mahmah. Tua hi manin hih sakol pen a khala bang hi dia leh a gen nop, a eng. Nunga Muslim gamte i gam 22te i a flag, a lan pen kala bang teng pa hi? A kang, a san, a vom, a eng. Ahi a leh na ut kei leh tun zong ziau leh teh tua bek nei ziau amau kala maw, a dang nei lo. Tua hi ciah hih pen စိတ်ဝင်စားဖွယ် mahmah. Tun hih sakol pen a eng. Tate bang om lai hi a nuai ah? A tungah a tuangpa min pen bangci ahi? Sihna. Tuate khat om lai bang? A nungah hell in a zui hi ci ei. Hell ci tangial maw taw. Si lai ding hell tung di lai ve. Hell khe zezen a maw. Si lai ding hell tung ding tuate amaute in ci. Namsau tawh, kialpi tawh, pulnatna ci ei. Bang om lai hi namsau? Namsau, kialpi, kial bek hi lo, kialpi maw taw. Tuate bang om? Pulnatna. Kong gengen mah, Mangmuhna i sim takteh tua bangmah maw. A mal a mal a lakhia ding, tua pana kithei pan maw. Ken hih dan ummawh ing ci dan kingah lo, a ummawh tawh kisai lo pen a omsa piang ding ahih cianga amah a piang ding pen i theih kul e maw. Tua ahih cianga bangteng om hiam cih i theih kul. Khatna ah sakol om ei, tua sakol kala pen a eng. Tua khit takteh tua sakol kala a eng tungah a tuang khat om in, tua pen sihna. Tua sihna pen a zui khat a nungah a tuang khat om lai ve. Tua pen bang hiam cih leh hell. Nunga i gente sakol kang tung bangzah tuang ahi? Khat bek tuang ahi ve. Ahi a leh sakol san tung zong khat bek tuang. Sakol vom tung zong khat bek tuang. Ahi hang hih sakol eng takteh bangzah tuang ahi? Sihna le hell nih tuang hi ei, mi nih. Ciciat. Sakol li a pha khang a tuang pen mi nga pha hi ve. Tua khawng zong thuthuk mahmah maw. Nidang ciang hih advance mah, Mangmuhna i sin kik takteh limpha tak a i teng zong sin kik leng ut hang maw. Tua pen a tomno a i genna hi na. Ok. A eng cih pen thei ta. Tua leh a eng cih i gen takteh na mitkhau bang na mu uh a? A seng yau, green. I gen takteh bang mu na uh a? Saudi te lan maw? Tua migilote Hamas cih khawng, tuate bang om lai hi. ISIS, nan leute, a flag te uh, a lante uh maw? A background pen a eng hi ziau, a tungah a kang tawh at ziau. Namsau khawng tua tangah suai ziau maw? Lai khawng tawh at ziau a eng tungah. A eng i muh nak le bang ci, tun zong bang om ei a? A eng i muh takteh khat hong gen ning ei. Na thei nai uh hiam, khat hong gen ning. Hih Saudi ah maw? Saudi ah, hih Saudi ah maw? Saudi ah bang kilam hiam cih leh Green City cih khat kilam ahi ve. Na thei kha uh hia? 2030 khit ciangah a man ding bang city kici ahi? Mega hi lai ei. Mega Green City. Tua pen koi munah kilam hiam cih leh Saudi ah a mun pen bang ci hiam cih leh Neom ci uh maw? Neom i cih pen nidang a Midian-te omna, Edom a kici tua Esau, Esau gam ahi ve. Tua pen bang hi lai hiam cih leh Mosi i sungpa Jethro maw? Mosi i sungpa Jethro omna, Mosi kum 40 teng a om ahi ve. Tua takteh Mosi in Egypt pana Israel mite a paikhiatpih takteh kum 30 le kum 8 sung hih munah patsiah le pai kawikawi, Pasian in paikhiasak ve lo. Tua mun teng a paipihpih kum 30 le kum 8 sung Israel mite a omna, a pai kawikawina maw? Gamlak vak nai ve teng. Kum 30 le kum 8 sung Neom ah amau vak kawikawi, kum 30 le kum 8 sung a neu mahmah khin thei lo. Mosi in zong thukham a lakna pen maw, mual pen, Sinai mual pen hih teng a om ahi ve. Tu laitak hih munah pen Saudi Arabia te maw, Saudi tenah, kumpi tenah khuapi khat lam inah tua khuapi pen a sauna pen hih bangah ei khuapi danah kiphah deda lo. Tang takai bang sausak zeza inah a sauna pen ei a dia tai 100 le tai 6 pha hi ci. A lam diu maw? Sau inah sau zeza. Hih a nawl tawkah wall hi inah tua oktadainpi maw? Tua pen man tawh sik tawh a bawl uh inah a pualam pan a enten limlang dan a mu ding, a sung mu lo ding. Ahi hang a sunga ten a pua mu ding. Mi million 9 a om ding a bawl uh ahi ve. Tua pen a sanna pen bangzah dong a sang hiam cih leh pi 1000 le pi 600 val sang ci ve hi a wall bekbek. Man maw? Pi 1000 le pi 600 sang. New York a Empire State Building pen pi 1000 le pi 400 val bek ahi ve. That 100 val ahi ve tua pen. Tua sa sang zaw ahi ve. Sang mahmah, leitung huih peuhmah amau dik lo ding. Huih siangtho bek dik ding tua sungah. I mawk ahi ve. Tua pen a min pen bang ci ahi? Hey, Mega Green City. Huih pen van pana bek la ding inah a sungah singkung pen amau deih nam bek suan ding. Minute 5 paina zato om ding, minute 5 paina shopping center om ding, a om pohpoh, a sau mahmah hang. Tua hi cianga hih pen amau 2021 a a kipat uh tun tai khat val zo khin ci maw? Tun thei tau cia lamdan. Nakpi ta lam mengmeng ding inah 2030 khit deuh, 31 takteh man ding, tua tengah kiom thei ding ci ahi ve. Galpi a pian hang hih sungah gal piang thei lo ding hi ci ahi ve. Bahututa kong gen in maw? Min bang thupi sak ahi, a eng thupi sak ahi ve tun. Tunah Donald Trump hong kah ma inah a lui kumpiten bang ahi? Bang gen ahi? Leitung salawta. Leitung kisia ding ahih manin bang ci? Green New Deal ci ngiat maw. Green ci ngiat. Tua ciang Pu Trump pen the last trumpet a cih maw. Paul in a gengen, Mangmuhna kigen, trumpet ahi lo, pengkulh ahi lo. Paul in ah hun nunung a kitum a nunung pen pengkulh a cih pen Pu Trump ahi ve. I tel loh mana khatvei Topa'n hong kahsak kik ahi ve. Hiah a nunung pen pengkulh hi ei cia, i tel ding i theih ding hong kahsak ahi ve. Na ciamteh leuteh, Pu Trump man le hih Green tawh kisaihten hong uk dingin leitungah hong siang gen mahmah ning ei. Na zi tawh, na pasal tawh zan na lupkhop ding nangawn na siauh kul ding ahi ve. Leitung ninsak ding na hih cianga deih lo ding amau. Lamdang na sa uh hia? Covid lai-in ah bangci, na pai na khempeuh hong uk uh hia? Na khut sil o, na khut zatui nu o. Na letsa len nawn kei o, mi sikeu letsa len nawn kei o. Hong ki-uk hiang kizo hia leitung bup? Zawh citak kizo. Tua dinga hih teng kah kik ding ahi ve. Pu Trump man leh a lauhuai dan maw. A hiang, zan ni-in ah vaite nemte tawh ka keu leh amau i naupangte neu luan hehpuai sang ci maw. Haksatna ah i lut ding. Phamawh lo. Topa naupangte, tapidaw naupangte Topan kepsak ding hi. Khat sim ni, pawlkhatten bel leitung bupah a hoih kawm om kei, mi a kisia vive hi ci. Pasian in mi a hoih a sak pawlkhat om ahi ve. Tua lakah thum en dih ni maw. Ezekiel sungah pai dih vo. Ezekiel a lian 14. Tha ngah lua ka ve hih Lai Siangtho ka sim le maw. A buppi in na sim leuteh, a lian 14 buppi. Pawlkhatten kuamah leitungah, Zawmah a lian 6 sungah leitungah mihoih kuamah om lo ci hi. Hi lo, a gen nop tua pen hi lo. Mihoih nak om lua. Muko ka pai lai-in pawlpi upa khat piangthak thei lo, pawlpi upa sep zawh kum 10 val. Piangthak thei lo. Bang hanga piangthak thei lo ni a pa ka cih leh, amau gupna thu gen ciang, mawhna bekbek gen a ciang ken ka suah a kipan tuni ciang dong bangmah mawhna bawl ngei lo ci lian e. Tua ciang piangthak thei lo ci. Mi mawhna a bawl vet lo siang kilkel om ahi aw. En i bawl mana mi khawng bawl ding na sak lo hi dek lo. Mi na siangtho lua. Topa in a gimna Israel mite tungah a tunsak ding takteh bang ci hiam cih leh, Mangmuhna, lo, Ezekiel a lian 14, a neu 12 simkhawm dih ni. Holo, a neu 12 sim nai kei ni la, a neu 21 sim ni. Hih thu, hih pen, hih lianah om e maw. Khai le simkhawm ni, a neu 21. Topa Pasian thugen hih bang ahi hi. Mihing ganhing a sumai dingin gimna nasia pen li ahi, gal, kialpi, a kihtakhuai gamsate, natna Jerusalem ah ka tungsak ding hi. Khat i mangngilh om lai e, gamsa. A om hia den a i simna? Om e. Sim kik ve ua om. Om mah mate. Ka tungsak ding hi, gimna lian li maw. Tua pen ka tungsak ding hi ci. A hiang, Topan bang ci se hiam ci, a midikte pen sukha lo ding ci mawk ahi ve. Na ngai dih ve ua, tunga sim dih ve ua. 19na pan sim ni ei. A neu 19 pan. Tua gamah pulpi tungsakin ka hehna tawh mihing ganhing sisak leng, tua sungah Noah, Daniel le Jobte a om ahi zongin, amaute hoihna in amau nuntakna ciat bek a hut zawh cih loh, amaute tate nangawn hu zo tuan lo ding hi, ci-in a nungta Topa Pasian ka kiciam hi, ci. Hih teng thum hoih sa luai ve. Dena a neu 12 sim ni ei. Na pai kik vo. A neu 12 ah. Tha ngah lo mahmah kai ve. Kihoih thei luai aw leitungah. Amen. Hei, kihoih thei lo ci den kei lo ding, kihoih thei lua. A neu 12 sim ni ei, 13 a maw. 12 le 13. Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, gam khat peuhpeuh in khialhna bawlin kei tungah hong thuman kei leh, keimah in a an nek ding teng uh ka susia ding hi. Kialpi tungsakin a mihing a ganhingin ka sisak ding hi. Noah, Daniel le Job, hih mihing thumte nangawn amaute lakah a om hileh, amaute hoihna in amau nuntakna ciat bek mah suakta zo ding uh hi, Topa Pasian in ci hi, ci mawk ahi ve. Daniel-te, Job-te, Noah-te ka suksiat ding ciah amau teng om leh zong amau hangin kuamah hawi tuan kei ning, a vekpi in van ning, a hiang amau bel amau upna tawh, amau hoihna tawh bangmah ka cih kei ding hi, ci mawk ahi ve. Hih bang thu i gen tak ciang i lau nang gen hi lo. Topa sungah mihoih in nam nak leh, Khazih sungah mihoih in nam nak leh, hih bang natna satna gentheihna teng pai takteh hong sukha lo ding hi. Amen. Tua hi ve, Goshen kuamah Topan koih ding hi. Amen. Halleluiah. Vanleng tungah a tazahzah kihen a, Goshen kuamah va pai dih ve ni khat ni ciang maw. Chicago te zong hong move ding nai ve ua. Goshen kuamah ei va pai dih ve. Amen. Hih tengah Chicago te nih om e, nung ding pak vo. Na min uh gen vo, na min uh, lawmten za nuam in ci. Dimsan. Cingcing maw. Chicago pana hong ho uh hi e, amen. Nungak hi ei maw, tangvalte. Na khuadak vo. Ka gennopna in, Pasian in mihoih a cihte pen kua hiam cih leh Jesu hangah ei mihoihte hi hang. Ahi zongin Pasian kihta a, Pasian zahtak a, Topan deih lo hi ci-a lim phatakah a hoih a omte zong Topan sungam vet lo hi. Leitungah gimna tunsak ciang sungam lo hi. Kiciam ing ci ngiat hi. Tua man tunin Topa Kha Siangtho a hoih ding thupha pia ta hen. Amen. Amen. Nakpi a cite hoih zo ta hen. Hel khia zezen. Bible study pen nuam mahmah, mai kum a pan kik lai ding maw. Tua ciang bel basic te hih leuleu ding. Basic pen nuamsa zaw dan hi ve ei pawl maw. Advance cia tawm khat i lungsim khawng hi bialbual maw taw. Ahi zong, ahi bialbual teng mah paipihpih le sawtnate kitat hiam ding hoih mahmah ding maw. Khai leh hih tengah sakol kang tawh, sakol san tawh, sakol vom tawh a om ngei pen bang, Covid pen bang kici hi ei pau in pul natna hi a leh galdona om dia. Tulaitak gal kido hi maw, Israel-te gal nei. Tun Trump in ah, kilemna a bawl hang amau tun a kidodo ahi aw. A kikhawl peuhmah hi lo. Tua takte kial maw taw. Ok. A vom pen koi tengah om lai hi? He, a vom pen a thumna hi ve maw, sakol thumna. He, kialpi. Tua takte hua tengah gal kidona pen namsau maw taw, a nihna hi a. Tua takte Covid pulnatna pen a khatna sakol kang hi a leh. Hih teng pen hua tenga thum sungah a tung teng pen hih sakol engah hong tung lai ding mawk ahi ve. A lauhuai dan. Kuamah suakta lo ding ci hi. Tua ahih manin a tawp dong a thuak zoten hotkhiatna ngah ding ci ngiat hi. Tua mah rapture kipai lo ding hi. Na theih ding tua mah rapture kipai lo ding. Den ciang a nuai-ah simman ni zing ciang pen off day hi maw taw. Amen. Nei mu dukduk kei vo, zing ciang off day. Halleluiah. He, zingsang nai 6 lapa kuamah hiang sam lo ding. Zingsang nai 10 bek maw taw. He, damta tho hi thiat ding. I zawh dong vel ding hiang. Tua hi kei le tu kum peuhmah i lungnuam lo ding cia maw. He, mai kumah dang a pai nuam hi cia maw. Ok. Sihna le hell pen koi tungtuang ahi? Sakol tungtuang mawk ahi ve. Sakol bang sakol? He, sakol eng tungah tuang mawk ahi ve. Tua takte a nuai-ah thupi mahmah khat en lai ni ei. A neu 8na simkhawm ni maw. Tua a neu 8na keiman sim mai ne, na ngai vo maw. Ka khuadak le sakol eng khat ka mu a, a eng ci ta ni aw. A tungah a tuangpa min pen sihna hi a, a nungah hell in a zui hi. Amaute in namsau, kialpi, pulnatna le gamsate tawh leitung mi seh li suah seh khat a thah theih nadingun thu a kipia hi. Hih pen i ciat ziau leng mi leitungah billion 8 om ahi tu laitak maw. Lai Siangtho commentary te ah en leng, hih Lai Siangtho a genna pen mi pen billion 2 si ding hi ci ahi ve. Hih sakol eng takteh leitungah seh li suah seh khat si ding hi ci. Ahi hang ken na simsim kai ve, tua dan na hih tuak lo ve lai a maw. Nong en ngega maw kua le. Tua dan hih tuak lo. Manglaite ah nen leu cin, dena i sim Manglaite maw. Nen leute bang ci hiam cih leh, mi leitungah a om seh li suah seh khat tungah hih teng khempeuh hih theih nading authority, power, vangliatna kipia ci mawk ahi ve. Kawl lai zong ci ngiat. Hih teng khempeuh a sep theih nadingun leitung mi seh li suah seh khat tungah billion 2 tungah kipia hi ci. Tu laitak Muslimte bangzah pha hi a? Billion 2 pha hi aw Muslimte. Tua hi ciah tuma kum 500 lai, kum 200 lai-a tenah tel zo lo, Muslimte zah pha nai lo, billion 1 zong pha lo. Tun billion 2 pha hong tungtung hi ta hi aw. Hih billion 2te tung hih teng sep theih nading power, aana, authority kipia. Amau zat pen bang ahi? Namsau. Leitungah namsau a zang pen amau bek a mi thahna. A mai-ah tu nunga kong gen maw taw. Hih sakol san. Tu laitak pen sakol san ahi aw. Tua tengah Israel mite, 2023 kum October 7 maw. Tua tengah a thah lai-a naupangte pen a nu le pa muhna a ngawng at ci mawk a ve, temta tawh. A yatset dan uh maw. Kong gen mah banga a lauhuai dan, numeite bang, a matte bang uh a nawi kai, a nawi temta tawh at khe ngiat. Muhtang pia. Tua pen sawn nai lo, 2023 October kha ni 7 ni. Tua hanga tuni ciang dong Israel-te a hehna veng nai lo. A vekpi-a ka sian mateng uh a ci ahi ve. Leitung bupin amau lam pang nawn lo ding ni khat ni ciang. Pawlkhatte pen Russia khawng ci den kei. Hi lo. Hih namte ding ahi ve. Hihte ding ahi ve, amau langa pang ding. Mangmuhna 13 sungah zong ci maw. Tui pan hong paikhia. Tuate pen Gentile-te maw. Gentile-te pen hihte ahi ve. Billion 2 phate. Lei panin hong paikhia a cih leh Israel mite genna hi ve. Tua hi ciangah Antikhazih i cih zong nam nih om inah, tui pan hong paikhia le lei pan hong paikhia inah, a nih uh ah Antikhazih. Antikhazih cih takteh mihing hi lo, kha gilo, Satan kha hi ve. Tua pen mihing sung lut dinga, ahi hang tua mihing sung lut takteh a masa Antikhazih a sih takteh a nunung Antikhazih in a masa pen lima bawl dingin tua sungah kha nih mah lut ding, na AI uh hong lut ding ahi ve, bang lut ding ci. Hei, i mihau penpa Elon Musk te khawngin sawt loin AI in leitung uk ding, mihing hong uk ding. A lauhuai dan pen bangzah dong lauhuai hiam cih leh AI tawh hong uk le uh, hong thah nop leh na om omna drone tawh pai ding, AI in that ding ahi ve. Ukna na man zawh kei leh amau computer tawh AI ten hong zong ding leitung bup. Sente bang a gam bup uh a thuah uh ahi ve. Camera. A mawk thuah bek hi lo. Na omdan, na maitang, na tal, na pumpi, na movement ngiat pen amau man khin. Man khin hi a, tua nu tua pa zong le koi munah om ci thei ziau. Tua pen a AI tawh zongsak ding, AI in that nuam leh AI in drone hong khah ding a, drone tawh nang that ding ahi ve. A lauhuai dan tua zah dong, leitung pen khangto lo ding. Walmart a zi pai kul nawn lo, drone tawh kipuak ding in. Hell zezen a maw. Bangmah sep kul nawn lo. An huan ding set nangawn lei ding na hi ve aw, ni khat ni ciang. A sawt lo a. Tua zah dongah leitung khangto ding nak lauhuai lua. Tua hi ciangah i mipil tenah a nop mahmah hang tu laitak thakhat thu in hong kilumlet henla, hi leh hih i bawl AI te pen en ki-uk zo nawn lo ding. Amau ei hong uk ding ta ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah tua a milim sungah tua hong guang mawk ding ve Satan in. Hong guan takteh na dot pohpoh, tun Google khawngah na search leng hong pai ziauziau ven maw, hong gen ziauziau. Tua dan a i dot pohpoh. A laisai, hih zah vala Pasian pil ding maw, hih Pasian hi lo maw, mite in ci ding hi ci. Ahi hang tua milim a muh takteh Judah mite in, aw, i thukham ah milim bia lo ding ci ahih takteh hih pen Pasian hi ngei lo ding hi, ci-in hong tai ding uh ci hi ve. Mate 25 maw. Tuni-in i gen khempeuhte pen lau nading hi lo a, ahi zongin kiginkholh nading, upna tawh nungta ding, hoihtakah Pasian in bang deih hiam, Pasian in koici nuntak leng deih hiam, bang ne leng ngawi hiam, bang dawn leng ngawi hiam, koici pau leng ngawi hiam, koi danin om leng Topa in hong deih hiam, tua pen i lungsim sun tawh zan tawh i ngaihsut ding ta hi. Pawlkhatte in Jesu Honpa Gumpa i san takteh vantung tung ding, Lai Siangtho ka zonzon hang tua dan om lo. Jesu hong gupkhiatna na san pen bang ding hiam cih leh Pasian tawh kikholh theih nading ci bek a ve nungzuite in. A Pasian tawh kikholh nuam lo pi a, Pasian omna pai ding ci bek a, kuan hong la peuhmah mawk ding. Thawng Kim in tua bang thu gen le kuamah piangthak kei inteh. Kei thugen a piangthak kul lo, Kha Siangtho lawn a piangthak ding na hi ve. Hong khel pen Kha Siangtho hi ve. Thuman thutak pen ken pulak ding, Kha Siangtho in khel ding mawk ahi ve. Tua hi ciah hih pawlpi pen vantung tun nading thu kigen pawlpi ahi ve. Pawlkhatte in pawlpi in vantung tun kei ci mawkmawk a kitungsak ahi ve i pan a. Halleluiah. Na giatte kiang gen vo, i pawlpi in vantung tun ahi maw ci ngiat vo. Bang hang hong tun hiam cih leh Jesu gupkhiatna a man a kigen hi teng ahi ve. Amen. Pawlkhatte in kiphasak lalang ci zong om maw. Jesu zong dawm peuhmah kei e, mi 5000 pen aw thu gen, 5000 in za, ei tua zah i ot nai lo pi maw taw. Tua hi ciah Topa in a awng zo ding a, a thumang ding Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Khai leh hih mun tengah tam gen leng hua teng zo suk nawn kei ning maw. Hih mun tengah a tomno in a telpak ding tua teng hi in na sim leute bang hong pai ding hiam cih leh sihna, hell. Mi thah theihna khua nei uh ahi ve maw. Tua pen bangci thah ding hiam cih leh thu man kei leh that ding. Tua khit takteh bangci, nihna hell. Amau thu na man leuleu leh lah, anti Khazih thu na man leuleu leh bangci, hell mah hi leuleu. Nak lauhuai ven maw. A hiang hih pen gimna lianpi lo ei aw. Tapidawte in i phul ding. Tua ahih manin sakol eng pen tua zah ci ni. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte in hihte pen gimna lianpi sungah a pai ding ci-in ah. Kholpak vo. Hong pai thakte in a theih ding un mah taw. Pasian in ah hun nunungah Mangmuhna sungah ciaptehna sagih ahi zongin, pengkul sagih ahi zongin, teci pangte ahi zongin, Pasian hehna hai ahi zongin ah bangzah pha hi. Ok. Tua i sinsin pen ciaptehna hia leh? Ciaptehna sagih ahi a. Tua khit takteh bang hong pai lai ding hiam cih leh pengkul maw. Mangmuhna sung om teng hi. Pengkul bangzah pha? Sagih, den ciang zong sim kha ding ve. Tuate bang om lai? Teci pangte hia leh? Teci pang nihte pen khat maw. Event khat ahi ve maw. Tua takteh bang om? Pasian hehna hai maw. Hai bangzah pha hi? Bangzah? 22. 2020 pan 2042 dong a pai ding a ve hih i thugen gente maw. Tulaitak pen ei sakol san a om. 2027 hong bei leh sakol vom ah lut ding ve. Kial tung ding, hamsa mahmah ding. A hiang ei Zomite pen Topa in hong phawksak khat om. Mangte in ah paungmoh khat pen ni khat tha hi ding ci, paungmoh lum khat maw, ni khat tha. Ei hon ah ni khat na ngah zau tawh paungmoh lum khat bek ngah ding ci hi ve. Tua hun teh. A hiang Zomite pen, ei Pasian tate pen ka lungsim ah ka lungmuan mahmah khat pen bang hiam cih leh paungmoh ne se lo hi ci maw. Antang ciang phitphet poh leh ei a ding a pen senpi ding, halleluiah. Jesu hong pai dong i man dong, i man ding ciang ding ziau ve pen. Kuamah gen se lo, ne khiankhian ding, pusuak khiankhian ding, om khiankhian lel ding, amen. A cian hong pia ka hi aw, tua a cian hong pia ka hi. Sakol vom hong tun takteh na kiging un la na khol vo, amen. Halleluiah. Tua hi ciang a, tua dan Man mawk ahih cianga, 2023 in gen ngei kai ve maw. Hih Israel-te a kido ma. Hih biakinn lui ah maw. Gen ngei kai aw. Na theih nop le na zong kik le teh YouTube maw. Tun man ahih cianga, sakol san pen man ahih cianga, a vom zong hong man lai ding hi. A vom hong man na le thum man ta ahih cianga, a dang teng mah paipai ding ta. Man lo ding, tua ahih cianga, ciamteh limta ciamteh, en pahpah ding, ngaihsunsun tawh zan tawh maw. Amen. Tua hong pai ngei lote a dinga, a tom gen pakhiang ei maw. Tua ahih takteh a nuai-ah ciaptehna ngana. Sim dih ni ei, ciaptehna ngana pen. Hong sim dih vo, hehpihna tawh ciapteh ngana sung teng. Nakpipi na, guai sim khawm ni, phone pan zong ken thei. Ciaptehna ngana, hih ciaptehna ngana tawh, gukna tawh, sagihna tawh, tua teng pen sakol om nawn lo, hia leh. Sakol om nawn lo, a tuang zong bangmah kigen nawn lo, a thu bek kigen, hih pen tomno khat sung, kei bangzah dong a um ka hiam cih leh, ciaptehna ngana tawh, gukna tawh, sagihna tawh pen kum khat sung bek hi ding hi ci a um kai ve. Na ciamteh leuteh tua Lai Siangtho sim kik leng maw. Ken hong sim ning e, na ngai dih vo maw. Ciaptehna ngana a hon ciangin Pasian thu a genna hang le Pasian thu citakin teci a panna uh hangin Pasian nasemte gen ei aw. Mite kha, citak teci a panna uh hangin a kithat mite kha Pasian na sem a, citak taka sem a, Pasian thugen a, pai a khuamial gam a phul uh takteh mite in deih loin na that. I mission-te khat zaw si ei aw, mi thah a kigengen lo bek India. Na volume uh maw. Tua hi ciangah a tua kithatte kha teng pen koi ah om hiam cih leh amau teng pen special. Amau ngiat pen special, vantung tung ciciat pen amau special. Amau koi ah om kha hiam cih leh tokhom nuai ah amau om kha hi ve, tuate maw. Vantung tokhom nuai ah om kha in ah, tua pen bang ci hiam cih leh a nuai hong sim leng. Biakna tau nuai ah a om ka mu hi ci, mangmupa'n. Amaute nakpi takin kiko uh a, a thuman a siangtho a vanglian Topa aw, Pasian kiang kiko uh maw, tokhom nuai pan. Leitungah a om lai kote a hong that mite tungah cik ciangin thu khenin, kote hong thahna hangin cik ciangin phu la ding na hi hiam, a ci uh hi. Pasian tungah kiko a thu ngen uh. Ko hong that, ko hong bawlsiate leitungah a om lai, a om nawn lo zong om dia ve maw. Ahi hang sawt nai lo a kithat Pasian nasemte, a thatte tun nungta lai dia ve. Tuate kiko in Pasian kiang gen takteh, tun tuate tungah bang hang thu khen nai lo ding ni hiam, cik ciang thu khen ding ni hiam, cih kiko bang hang, Pasian tawh nai taka amaute kikoih maw. Tuate bang ci lai nuai ah, tua ciangin amaute tungah puantualpi a kang khat ciat kipia. Amau pen puantualpi kang ngai ve. Tua pen bang hiam cih leh, i la a i saksak maw, puantualpi hong silhsak. Tua pen dikna puan, Pasian tawh kinai thei amau maw. Pasian tawh nai taka om thei dikna puan a silhte ve. Amen. Amen. Ok. Tua hi ciang a hih pen rapture pai ma thu hi cih ka gengen na ngai vo tun. Tua ciangin amaute tungah puantualpi a kang khat ciat kipia. Amaute a kithah mah bangin a kithat lai ding a naseppihte uh le a sanggamte uh, a naseppih cia Pasian nasemte, a sanggamte uh cih ciang thu um mite genna maw? A sanggamte uh a kim matengin tawlkhat sung a tawlngak nading uh kigen hi. Rapture om nai lo. Pasian nasemte kithat lai ding ngak lai un ci ve. Na tel uh hia? Sakol li khit takteh, ciaptehna ngana a kihon takteh vantung kuamah pai nai lo rapture. I tel hia? Ciaptehna ngana kuamah pai nai lo. A tungah thu kingen a kithatten a gen takteh Pasian in bang ci? Na lawmte uh, na naseppihte uh kithat ding om lai mawk ahi ve. Rapture pai nai lo. Tua hi ve Lai Siangtho sim kikkik, sim kikkik ding cih tua hi ve. Pawlkhatte in hih teng khempeuh pen kum 7 sung a hen ne na e. Tua hi ciah kitel lo ahi ve. Hen kul peuhmah lo, lai sim le kitel lua maw? Tua hi cianga hih pen rapture mai aw. Pasian nasem a kithat ding om lai. Hi mawk ahi ve Pasian in. Tua takteh a kibawlsia ding thu um mi om lai. Tuate ngak lai un, khawl phot un ci ahi ve. Tua pen ciaptehna ngana maw? Khai le ciaptehna gukna. Na gukna a hon ciangin ka khuadak leh nakpitakin zin hong linga, ni pen puanvom bangin hong vomin, kha pen sisan bangin a hong san hi. Na khawl hi vo. Hih takteh, aw, hih pen hun nunung a bei tai lo maw? Leitung bei ta. Hi lo, hih a gen nop pen hong gen ding hi. Laibu zong ka sim hi lo. Tam veipi ka simsim, ka telna ding ka simsim, ka simsim, ka simsim takteh bang telkhia ka hiam cih leh na ngai un maw? Hih pen ken hong sim ni, a khiatna hong gen ning ei. Ciaptehna gukna a hon ciangin ka khuadak leh ci hi. Nakpi, kuamah rapture pai nai lo hi aw. I tel diam maw? Ka khuadak leh nakpitakin zin hong linga. Zin ling ciah a mawk ling hi lo. A nuhmiu a kikhiat takteh, a nuhmiu bom a kikhiat takteh leitung ling ci ahi ve. Ka khuadak leh zin hong linga, a nuhmiu bompi a kikhiat takteh, nuclear a kikhiat takteh, tate bang piang lai? Hei! Puakkham ai ciah, leitangpi puakkham zin ling inah, leihonpi khat buan suak inah, vantung lam lengto inah, vom deda ai cianga ni pen a nin suak mawk ahi ve. Ka tel sitset hi ei pen maw? Ka simsim takteh a tel ngiat hong piang ding hi pen. Tua pen Israel gam a kap ding uh hi ei. Tuate bang ci lai? Kha pen sisan bangin a hong san hi. Nuclear a kizat takteh thakhat thu puakkham inah, nakpitakin a ngui a khu maw, taw a khu maw, khuvomte lengkek bangin tua khit ciang nakpitakin a kang khat kuangkhia hi ci ve maw? Japan ah hih lai maw, en leuteh video ah a kuang kitheh zaizai. Tua pen a gengen ahi aw, i tengah i theih dia sisan suak maw? Tuate a nuai 13na, aksite ahih leh huihpi in theipuam a mutkhiat bangin van panin kia zaizai uh hi, kia ziahziah. Tua pen pawlkhatte in aksi takpi sa hi lo. Jesu hong pai kik ding hi ta ahih manin vanthuam nihna om ahi, nidanga Persia gam a uk dawite, tuate pen aksi kici tanglai in maw? Tua aksite pen Topa in bengkhia hi ve. Jesu hong pai ding ta. Bengkhia ahih manin amaute leitungah kia ziahziah ding mawk ahi ve. Leitungah Jesu tawh kisim dia ngak dia kiasuk ziahziah ding uh. A neu 14, laidal a kizial bangin vanpi kizialin maimanga mual le tuikulhte khempeuh a omna uh pan maimang ta hi. Nidang ngeina a lui luannate om nawn lo, luite bei mang, bang hang? Bompi kikhia bei. Leitung a omna mual a cite bei, bang hang? Kitamzan mang. A ngei bang nawn lo a gen ahi ve pen. Kisia mang khin a gam sung teng uh. A neu 15na, tua ciangin leitung kumpite le miliante, galkap mangte, mihaute le mivangliante, silate hi ta leh sila ahi lote a kipanin a kuamah peuh mual tungah leihawmte sungah bu uh a, mualte le suangtum lianpite kiangah, kote tungah hong kiasuk unla, tokhom tungah a tupa Pasian maw, maitang le tuuno Jesu hehna panin kote hong liah un ci ding hi. Nak lau mahmah ding mite, kibu ding, hong ke kik lai kha leh cin kibu mang ding mite. Hong that vet un, hong sisak un ci ding. Neu 17na, amaute hehna hangin gimna hun hong tungta ahih manin kuamah kua in thuak zo ding ahi hiam a ci uh hi. Tua ahih mana Lai Siangtho sungah Pasian in a hun a tomsak kei leh kuaman thuak zo lo ding. Tua ahih man kum khat val bel hi lo dia um kai ve. Bang hang hiam cih leh Ciaptehna 7na sim leng rapture na hi mawk ai ve. Ciaptehna 7na sim ni ei. Mangmuhna lian 8na. Mangmuhna lian 8 neu 1. Tuuno in ciaptehna sagihna a hon ciangin vantungah nailang sung bang kidai dide hi. Thuthuk mahmah. Vantungah nailang sung, tomno sung a cihna hi ve. Kidai, bang hang? Jesu a mi siangthote la dinga meitungah, vantung pan meitungah hong paisuk ciangin Pasian Tapa takpi a tokhom nusia mi siangthote dawn dinga, pi dinga hong paisukte vantung pen dai dide. A cikze mahmah om mawk ai ve. A siangthopa pen eite tawh kimu ding paisuk. Dai dide, pau ngam lo hi, bangteng hong piang diam ci a ngak tawh pen rapture hi mawk ai ve. Amen. A um lo, a um lo, phamawh lo, na um un, hong man ding hi. Amen. A neu 2na, tua ciangin Pasian mai-ah a ding vantung mi sagihte ka mu a, amaute tungah pengkul sagih a kipia hi. Pengkul sagih pen gimna lianpi sungah kizang ding hi pan. Tua manin Jesu hong kumsuk takteh vantung pen dai dide, kuaman zong Pasian phat lo. Nailang sung om cip, bang hang? Jesu mi siangthote la ding. Tua nailang sung tawlkhat sungin ah eite pen, a sisate pen tho ding a, a si thei nawn lo pumpi tawh, a hing tangpi eite tawh rapture kah ma kimu ding. Tua pen ahi ve, vantungah dai dide, bangteng piang hiam ciang ki-en ahi ve. Amau zong muhnopsa, lamdangsa, Pasian nasep lamdangsa lua. Ngai dide, en dide uh. Amau video et a en ding, mu ding, ei lah misite tawh kinoset ding, rapture pai ding ta. Pawlkhat ten tua pen um zo lo. A Lai Siangtho nidang kong gen mah bang na sim kik leuteh a man hi tua. Khial peuhmah lo ding hi. Tamveipi ka sim khit ciang kong gen pat hi. Amen. Amen. Tua pengkul sagihte tum dinga kipia hi in, kitum nai lo. Tua pengkul sagih le hehna hai sagihte gimna lianpi kum 7 sunga ding ahi ve. A banban a kitum ding, a banban a kisung ding hehna. Ahi hang tua peuhmah Topan thuaksak lo dia hong la ding hi. A neu 3na, tua ciangin kham kibawl paknam tuikuang a tawi vantungmi a dang khat hong pai-in biakna tau mai-ah a ding hih Pasian mite in thungetna-in a zat paknam tuite tawh halbeh ding le tokhom mai-ah a om kham kibawl biakna tau tungah piak dingin amaute tungah paknam tui tampi tak a kipia hi. Pasian mai-ah a ding vantungmipa khut sung panin paknam tui khu le Pasian mite thungetna vanlam manawhin kizialto hi. Tua ciangin tua vantungmi in paknam tui kuang la a, biakna tau panin mei-am la-in a sungah a koih khit ciangin leitungah lawnsuk a, nakpitakin van gingin zinling a, khua phia-in keek a kia hi. Hih rapture hong om khit lian takteh Jerusalem khua ah biakna tau, biakinnpi kilam ding a, pawlkhat in tua pen kum tampi kilam ding sa hi dek lo. Sen gamah inn, kumpi inn lianpipi a lam uh pen kal khat bek lam ahi aw. Tua bangah vanteng kikhol a hong kilam ziau ding, thakhat thu hong man ding, i theih loh kal a biakinnpi hong man ding, tua tengah meihal biakpiakna hong neih takteh a khu pen vantung kah ding hi. Hong kah takteh a mite Pasian it ahih manin vantung pan mei khiatsuk ding hi. A go uh gante, kangtum ding a, Pasian in namtuisa ahih manin Pasian hehna pen Israel mite tung tung lo ding a, Israel a do mite tung hong tung ding a, vantung pan Pasian hehna hong kikhiasuk ding a gen hi. Hong kikhia ziahziah ding Pasian hehna. Bang teng pai ding. Pengkul khat a kitum nak leh hai khat kisung ding Pasian hehna hai. Tua ve Jesu in ah hih hai tawh hong kipelhsak in a cih pen Pasian mimawhte tung a hehna hi ve tua. Tua pen Pasian in ah thuak ding a koih pen Jesu tung kisuan ding ciah ut lo, hih hai tawh hong kipelhsak in. Pasian hehna hai ei aw. Pawlkhat ten singlamteh tungah a dawn tui kha poh ci mah uh hi lo. Dawn zaw dawn lopi a ciapa nek lopi maw. Tua hi ciang tuni in ah Lai Siangtho sim tangtang ding a. Amen. I simte Kha Siangtho in amah master hi ei. Hong telsak ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin hihte khempeuh pen kong genna a hangin kigingkhol thei ding, bangci bangin ei nungta ding. Tuma in na hoih zawh kei leh tuni a kipan hoih sawm aw. Tuma in Pasian na naih zawh kei leh tuni a kipan Pasian naih zawh sawm ni. Nidangin Pasian kammal na sim zawh kei leh tuni a kipan Pasian kammal sim kipan ni. Bang hang hiam cih leh a hun om lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa nai ding a, Topa kiangah zuan ding a, Pasian kiangah zuanin Pasian kiangah nai in ah ama kammal tawh nungta in khuasa in ah om poh leng i innkuan in Topa in gupna hong pia ding hi. Halleluiah. Nang na up leh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding ci ngiat hi. Tunin Pasian kammal um ngiat ding hang a, tua tawh i innkuanpih teng makaih ngiat lehang, ni khat ni takte Topa mai-ah innkuan bupin tung ding hang. A sang zote tungah hih thupha om hen la, a sang zo lote zong a san zawh nading Kha Siangtho thupha pia ngiat ta hen. Khai le i vekpi in dingto ni lam pa tawh. Topa tungah lungdam ko ni. I zak kammalte i mangngilh phial zongin, amen. Ei, sungtawng pan Kha Siangtho in ciaptehsak hen la. Ni khat ni ciangin na homework ka om in na ngaihsunsun leu cin hong piangpiang ding hi. Halleluiah. Topa tungah hih i zak kammalte, Topa aw, ka nuntak siam nading thupha hong pia in ci thu ngen ni maw.